Ассаламу алейкум, достар, сіздермен бек Кюбір арнасына қош келдіңіздер. Және бүгін біздер Free Fire-дан жаңа пропускқа обзор жасаймыз, және де сатып аламыз, достар. Пантера деген пропуск аяқталды, білесіздер, енді жаңа пропуск басталды. Обновление уже шықты, жаңа пропуск шықты, достар. Енді, достар, енді біз сол пропускты сатып аламыз. Кеттік па? Дайынсыздар ма? Кеттік онда. Got a pain, bro, bro, got a pain, bro, bro. Пропуск не туралы кейін шыны керек, мен өзім көрген жоқпын, қараған жоқпын даже. Так, давайте сат несін көрекші бірінші. Видеосын емай. Херасе. Мұндай жылқы қосама не? Ат қосама не? Бұлым, олар нағыз жауынгер екен, да? Жоско-жоско, достар. Так, давай, 400-тікін аламыз әрине. 800-тікін алып қайтсеміз, 400-тікін алайық, достар. Так. Ал, сатып алдық. Керемет. Так, басында көрек не? Мынаны так алып алайық сразу. Окей, киіп алайық. Так, бізде, то есть, 5 алма, а 5, мынау немене? Несі, мүйізі бар, короче, бір медальдар екен, мүйізі бар, шлемнің медальдары ғой. Екіншісі жарайды, кімді көтеріп аламыз, саман жолды. Так, золотой купон, челлендж престиж, жаман емес, алмазный купон бар екен, маска смерти. Ух, ронзор, күшті, да? Жаман емес, жаман емес. Так, тағы да хавчик дейді ғой. Аманжол мен сүпенлікке тамақ. Карточка схрона. Так, двойной опыт. Во, жаман емес, онда кровавый доска екен, да? Жақсы, жақсы. Там, где война, там смерть. Так, космический взрыв. Ну, такси. Жетон воскрешения. Жетон воскрешения, негізі зомби режим до керек сияқты, да? Прикольно, прикольно. Так, скидочный купон. Карта схрона. Ой, карта охотника. Бір алмазный купон. Вау. Вау. Сонда не екен, да? Набор смерти, да, офигеть. Жесткий екен, да? Қарныш? Бля, мықты-мықты. Жаман емес, ұнап тұрмаған. Так, содан кейін карта схрона бізде. Авиапосылка. Фрагмент, 6000 фрагмент. Ё-моё. Рюкзак. Отто рюкзак такой, да? Қарандыр. Второй рюкзак прикольный екен. Золотой купон. Костер. О, прикольно, прикольно. Надо, кстати, похоже, бірден болған сияқты, да? Цветовый өзгерген сияқты. Ядерная боеголовка деген лутбокс. Так, тағы да хавчик. Антонияға фрагмент. Так, сканер, хавчик, футболочка. Так себе. О, СКС-ка, прикольно, прикольно. Нелер, скинчик торджаманный скин, да? Так, сканер, алтын, бишус алтын, авиапосылка. Нормальный, нормальный кин, да? Так, сюда не воскрешение, хавчик, айтер, хавчик торгуб. Казан кима, джаман мис. Так, хаятага, фрагмент, ишус алтын. Замес подрыв деген аватарка. Так, алмазный купон, жаман емес. Так, 100% золото. Тағы да смертельный взрыв деген. Вот, но прикольный екен. О, МКГ, да ну нафиг. МКГ менде вообще скинчик жоқ қой. Осы жол скинчик болады молды. Авиапосылка, золото. Карта схрона. Ууу, достар, мынау мықты енді. Ең топовый. Топовый доска осы болан деп тұр ғой, достар. Хорош. Не деген от. Не деген лаула. Лаула, лаула. Так. Алмазный купон, лутбокс, фрагмент. Ёп, ты гадык. Вот это... Обалдеть, достар, мынау не ма? Рюкзак па? Офигеть. Не деген рюкзак, достар. Обалдеть. Ну, детализацияларын қараңдаш. Обалдеть. Ну-ка, екінші. Ё-моё. Енді, достар, мынау мен любимый рюкзагым болады енді. Любимый рюкзак, любимый доскам. Но, блин, но фаерпас мықты екен. Достар, қарандар. Офиг, даже бірінші рюкзакты қарандаш. Шопот смерти дейді. Обалдеть. Вот это рюкзак, достар. Керемет рюкзак, керемет. Так, жетон охотника. Так, воскрешение, хавчик тағы да. Зов демона деген. Зов демона деген, не... Эмоция. Так, 500 алтын. Карта персонажа уровень 4. Базар жоқ. Алмазный купон. Кстати, мына карта персонажа Лаураға нету керек. Лауран сатып алыпсын. Так, мынау бізде не? Камень эволюции. Мока. Жетон охотника.
И соңғы тактысында тоқтандар. Доска, вот он доска тоже мықты екен, да? Бірақ жаңағы доска вообще топ. Так, и соңғы бізде маска. Соңғы скинчик. Ну, прикольно, прикольно, жаман емес. Қарандар. Блин, не күшті екен, маска күшті екен, вообще кайф. Епті. Базар жоқ, базар жоқ. Қызықтан көріп, наулдық мықты екен. Қандаш, қолда қол аяқтарын қараш, жанып тұр. Йо-май. Нағыз хил бой екен, епті. Базар жоқ, базар жоқ, достар. Керемет, жақсы, жақсы. Ұнады. Так, в принципе, бір челленджді уже орындап ұстаппын. Бүгінгі күннің. А, давай персонаж сатылайықшы, да? Персонаж сатыламыз ба? Лауран сатылайық, давай. Лауран сатыламыз ба? Лаура емес, Мигель сатыламыз ба, или? Астар, Лаура сатыламыз ба, Мигель сатыламыз ба, айтындаш? Мигель да керек негізі, да? Лаура да керек. Лаура сатылайықшы, давай, достар, Лаура сатылайық. 500 алмазға. 500 алмазға Лаура сатылайық. Так, Лаура точно стрельбы увеличена в прицеле дит. Окей, гоу. Скидочный купон. Да ты чё, скидочный купон бар. Прикинь, скидочный купон бар. Скидочный купон мен 400 алмазға аламыз. Нифига себе, пришет көріп тұрмын скидочный купон. Все, алам скидкамен 400 алмазға всего лишь, достар, ё-май, алам зәрне. Все, Лаура алдық, достар, Лаура алдық. Лаура алдық, достар, Лаура. Давай, Лауран сразу киндер қойық. Абилкаларын ашып істаймыз ба, или? Да, достар, мықты. Лаура бар, пропуск бар, бәрі бар. Енді точно қырамыз бәрін. Так, достар, осымен аяқтаймын. Лайктарын басындар, арнаға тіркеліндер. Видеоға коммент жазындар. Кюбро тобына тіркеліндер ВК-дағы. Сонымен қатар инстаграмда осы видеоның описаниясында болатын міндетті түрде тіркеліңіздер. Күшті-күшті неше түрлі фотолар, посттар, мүмкін да стористар болатын шығар. Мен болсам сіздермен қоштасамын, сіздермен болған Бек Кюбро арнасында келесі кездескенше 10 мың лайк жинап тастайық. 8 мың лайк жарай. Пока! You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it just what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're trying to make it. There's no way that you make it. Maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Fight back.
сумелік пенке убро замғайды тек бике сфронға басып сканер қосып дәл төсеміз пике басқа тартып шлемді броня үшті киілді грибочекті тауып алып бастаймын мен биімді мп 40 басарады кім болсаңды жақыннан карепенен абайымнан хедшот берем басымнан ашып алып дропты грэза болса бопты монстр драка мініп алып изи алам топты жарты сервер адамының қаны бүгін төгілді сковородка алып жүрсен сақтап қалар көдіңді.